Bɛ yɛn naa nyɛla 69. Eh, yɛlimaŋli ka bɛ yɛn. Daliri din zo ka a be 69. Bɛ dɔɣi ma mi niŋ dini. Na ni yɛya bɛ dɔɣi ma niŋ because ma ma ni yi n yɛ tiŋkpaŋ kuna ka n ni yɛn neei yila di neei ya 69 ni. Lala? Mm, man daa bi mi yila waliginsim. Maa ku nyɛ baansi ni beni. Hali man daa bi mi n ti tu ni n suhi gbaai yilli yaa di tu ni n doli baaŋa. A gba bi ni ku kuna 69 because ni kuna Tamale n sheela Zogbeli. A gba bi laa time mi ka Makasu ku yirina maa. Ehe ka ti ti zaa di niŋ fɔŋ ni waste maa. O fɔŋ ni waste? Yes ka ti daa doli. Saha shɛli Makasu ni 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 ku yiɣisiri na gadam gba ku malila jam Ma gadam daa pun hali ka Makasu gba kana ti join ŋɔ ka di che wula ka a kpahi yaɣi gadam ka chaŋ 69. O daa yɛli ti la yɛltɔɣa yoli. Gadam daa yɛli ti yɛltɔɣa yoli. Yɛltɔɣa yobu ka o daa yɛli. Din daa nyɛ o ko saha shɛli maa, o daa ŋmaaya video, o video clip shɛli ka di bi viɛla ka ti yɛn fabili li ka o ʒini radio station ni ŋun ku wubi o chɛya n ku o chɛya ka di wahala pam ŋmaali yi ti yɛri ba shɛba maa a gba a be o so ka ka m understand Ka di wahala ŋmaali pam ti yɛri ba shɛba maa ka ka bro ti yɛri ti la no di bi tu ni niri nya understand that time ka ti na ku mali n ku manajira di saha ka laɣiri saa buma saha la daa bala ka ti na ku n mali niŋdi biɛla biɛla ka bi ka so ti pam A mi ni a nya ma ni Naawuni zuɣu hee hee ni be shɛli yila polo, to ti ni mo n-kpirigiri li. Man ku je yila polo suhudoo. Man ku mali one thing. A yɛn yi yina ŋun ti ku bɔri suhudoo yɛtɔɣa, to man je a yila. Lala ka man be. A gba be, to man ku bɔri kpirikpiri maa ka a shɛbi din ni. Ti tum tab maa ka di ku yɛn yini n-nyɛ li maa. To ti man yi yina zani a nyaaŋa a ni tɛhila di sooja so n-doli a ni o faag a bahi. Lala ka ban be. Doo ma ka so n-daa ku yina ka di piri yaɣa ka n gba pii yaɣili. Na di paya shɛli na di paya shɛli n-daa ku ka n pii yaɣa ka ti dii daa bahi ka ka di hee hee maa. Naawuni man mi ŋ-ŋme m mini gɛri so mi ŋ-ŋme gadam naŋgbankpeeni hali. Ka o ti o ti liri o ti lɛbi so n-yɛn liri ma na yu. Ni o ti ku bibigi ma. Ka ya. Man yɛya ka n diya. A saha ka a lee yɛri. Ka a sa life story ka n ku yɛri maa. Ka di ku yɛn mi ti acting group shɛli gaa ʒiya n-nyɛ o. Ka di ku ŋmɛ naŋgban kpeeni maa hali ka o ti kuhira ashee yuŋ ŋun yɛn liri ma na. Ka o kuli liri ma la yuŋ ka. Ka yi naŋgban kpeeni maa daa nyɛla bo? Ɛɛn, tɛha ʒi ʒi biɛri ka n daa ku ŋmari pa. A yɛn Naawuni larigi ma naŋgban kpeeni baŋsim pam. La. Na, man yi man yi ŋme a naŋgban kpeeni a ku tɛhi a ni tɛhila n ku lihiri li mi diɣi ni ka yɛra lala ka m be. Ni a yɛn gadammi ma ka a su naŋgban kpeeni. To n naan tooi yɛn pahiri di nimmohi maa ni n gba pahi din ni. Doo maa daa mi n-chaŋ fan shɛli ti ŋme li ka kuna n-yiɣisi chaŋ ka bɛ booni ma di maachi. Ma yaa ka ka bɛ booni naŋgban kpeeni ma Agbos Agbos Naawuni ti gaa so n-yaa ku ʒiya yɛri ma ka a su kamina kamina ka ti ka n yiɣisi n-chaŋ ti ŋme n-nyaɣi ba nyama Baa Rashid so binyɛr shɛŋa yɛn ti tini m-pa chɛli m-bahi. A ka taali bo ka a lee tum Dagbaŋ ŋɔ di baa bandi?